Vloek, hoe belangrijk is het om zeker te maken dat jouw fosfaataanvullings voor jouw vee reg is? Een fosfaat, Gerrit, speelt een uiterst belangrijke rol in die optimale productie en reproductie van beide schapen en beesten, vooral op groen weidings. Fosfaat is betrokken bij een klomp fysiologische functies in die dierenlichaam. En als daar fosfaat tekort is, dan krijg je laar voerinnames, laar eetlus van die dier. Je krijgt verlaagde melkproductie bij je koe na kalf. Laar speenmassa's van jou speenkalvers en uiteindelijk natuurlijk gaan jou reproductie ook daal en jy gaan minder speenkalvers produceren. Is daar sekere tye van die jaar wanneer fosfaataanvullings een grote rol speel? Ons vul dwars die jaar aan, maar ons vul definitief hoër vlakke aan in die groen somerweiding. Dan is jou gras goed verteerbaar, hy is hoog in proteïen, hy is hoog in energie en dan is jou fosfaat is dan die eerste tekort en daarom vul ons hom dan aan. Is daar verschil? Beeste skape, het die skaap bietjie minder fosfaataanvullings nodig? Hoe werkt die proces? Fosfaat wordt beter geherseerkeleer in die speeksel van een skaap. So, en hy vreet ook meer selectief die beter kwaliteit weiding. So hy het een laar fosfaatbehoefte. So in die skaapse geval het die drooskaap so 1 tot 2 gram fosfaat nodig. Laadrachtige lacterende ooi het so 3 tot 4 gram fosfaat nodig. In je geval van jou beeste sal op groen weiding, somerweiding, 6 gram fosfaat voor een droog koei, vers wat uitgroei, so 9 gram fosfaat per dag, en dan nou jou laadrachtige lacterende koei, so 12 gram fosfaat per dag. Is daar een wisseling of een verschil tussen die biobeskikbaarheid van verschillende fosfaatbronnen? Ja, fosfaat biobeskikbaarheid varieer en die opneembaarheid daarvan. So sal jy in groen weiding sal hy so 60% opneembaar wees die fosfaat, graan is 70% en dan jou kommersieel vervaardigde die kalsiumfosfate en monokalsiumfosfaat kan makkelijk tussen 80 en 90% varieer. So boere moet ook dit van kennis neem. Daar is klagtes natuurlijk dat fosfaat een duur aanvulling is. Hoe verdisconteer een boer die koste teenoor die uiteindelijke winst dalk wat hy sal? Ja, kijk Gerrit, as jy spaar, dit kan jou baie duurder te staan kom as wat die dierprys is van die fosfaat. Want jy gaan onmiddellike verlaging in reproductie sien en uiteindelijk het jy minder bemaakbare speenkalvers wat jy kan verkoop en direkte verlaging in inkomsten.